Христос воскрес! Воістину воскрес! To są słowa nadziei, które все nam ostają w naszej kultury. Nadziei, która przy wszystkich tragediach, jakich doświadczamy, a my na nią o tym, co nas strytyło i co z tego dnes, my jako spadkojemci tej naszej wspólnoty, naszej lękiwskiej-rusyńskiej wspólnoty, nesemy w sobie po tej akcji Wisła. Przypomnę, bo wracamy z Czertiżnego, to znaczy z Czertiżnego, którego już nie jest na formalny, geograficzny mapie, ale ono jest. Jest jak bycia ludzi, którzy od tamale sud, którzy tam się wrodzili, sud ludzi na Montery, na którym sme odsłużyli Panachidu. To jest nasza symbolizacja tego, że od 80 roków już jest naszą dolą. 80 roków my sme naśladnikami akcji Wisła. My, nasza wspólnota, też szersza wspólnota, nasza pamięć, nasze bycie koncentruje się na lękiwskiej wspólnocie pamięci. Lękiwskiej to znaczy na takiej dostomenności, która inaczej doświadczyła akcji Wisła, jak to, co się przedstawia formalnie w presie, gdzie besiduje się w większości w stereotypach o tym, że to było переселення Ukraińców, że to było rozwiązanie ukraińskiej sprawy i retoryka rozbywa się tu mecze, jak ma dla nas czużyma kus, może powiedzieć nacjonalizmami, to znaczy mecze takyma jakby problemami, które nie do końca nas obnymali. Znamy, że 28 kwietnia, dokładnie 70 roków temu, było wyselone pierwsze seło Szczawnych, które znajduje się blisko Sanoka i teraz za to tak przypali nasze, nie powiem praznowania, choć w jakimś znaczeniu są to praznowania, nasza przywracania wspólnoty pamięci, ale też dostomenności, bo to nie tylko pamięć. Ja podkreślam, że akcja Wisła jest do dnes za to, że my, jak powiadam, to tu dolu już, to ta dola dla nas już na wse ostane. To są fakty, które tworzą i naszą dneszność. Tworzą to, co i my dnes przeżywamy. Zaplanowaliśmy, tak jak w programie, który nam wysłali, który jest tu rozmieszczony, to te upamiętnienia na 3 dni. Podumaliśmy, że one pójdą taką drogą, jak właśnie to ta nasza lękiwska dola była. To znaczy najpierw seła, które były wyselane, seła, jakich moglibyśmy tu przeczytać, te wszystkie lękiwskie seła były objęte akcją Wisła, aż po Jaworkę Szlachtową, którą późniejsze doselili, ale też była wyselena i ona doszła przez siłę Lękowinu jak taku. Następny punkt mamy praznowania. Dnes były u Czertiżne i tu ruska bursa. Tak zgodnie z programem, zaraz będziemy się strzyczać w Krakowie, przede wszystkim też w Jaworznie. Jaworzno wse było częścią akcji Wisła, bo tam, kiedy było rozdzielania w Oświęcimiu tych transportów, jakie wezli do taboru, do lagru w Jaworznie kierowano tych, którzy dla wspólnoty mieli największe znaczenia, mieli jakieś wlijania, albo mieli jakieś oświtu, albo mieli jakieś mir w gromadzi, ważniejsze przedstawniki. No i to jest dziś ważna część naszej martyrologii. Powiało się nam oficjalnie za postawić tam upamiętnienia, nasze lękiwskie upamiętnienia, kamień piskowy, wielki, a żałuję, że nie mam, ale innym razem na fotografii wkażę, a może i także czas z Was pojechać do Jaworzna z tablicą, na której jest napisane wiaznenym i stradawszym w naśledztwie akcji Wisła Lękam potomny. I to będzie zaraniczny dzień, a jeszcze w niedzielę na 3 dzień dojechamy aż do Lichnyci, tam gdzie też dovezeno tych na Czużynu, gdzie dovezeno Lękiów, gdzie ich potem rozselano, a w Lichnycy odrodziło się w taki stupeň, w jaki było to możliwe lękiwskie życie. Także lękiwskie powojenne życie. To znaczy, my sme jeszcze wspólnota żywych, choć też już sme wspólnota takich, którzy
Sud serед żywych, ale jeszcze, jak to budu besidowała zaraz w swojej krótkiej prelekcji, już dumamy nad tym, jakie długie to te nasze trwania jeszcze bude, za to, że akcja Wisła Cisz ma swoje kulturowe konsekwencje w prostorii naszej kultury, języka, symbolizacji, wszystkiego, co się po niej stało. Dziękuję wszystkim, którzy sud znamy w czasie tych 3 dni. Dekotry sud w jednym miejscu, dekotry będą we wszystkich naszych 4 miejscach przypominania tej pamiąty. Kto de mi, kto przyszł. Przyszli ludzie, którzy pamiętają i tu osobliwie witam to ty najstarsze pokolenia wyrzutam i pana Sabatowicza, który jest mężynami kraśnym. Dziękuję, że ste i cieszę się, że ste mali jeszcze na tylko zdrowia, że ste mogli pryty. Wydżu pani Dziambu z Chęczowej, która mówiła, że jakby nie mogło być, ale ona musiała tu przyjechać. Wydżu pani Bernak ze Szpirtnocha, która dziś przyszła. Wydżu inne stare osoby, może starsze osoby, które może nie wymienił, ale takie, które przeżyli same akcję Wisła. To witam was w pierwszym razie, bo wy z tyma naszyma jeszcze seniorami, którzy sud świadkami tego życia bezpośrednio. Witam wszystkich, którzy chcieli być z nami, którzy cud tu dopędzili, którzy i wspominy, i to, co będzie widno na filmie, bo dobry z programu znacie, że jedną z taką osnovnych części dnešnej tustriczy bude film, który został zrobiony, a przez dwoje Rusyniów z Ameryki, Mariu Silvestri i Johna Righetti, którzy są z mężynami, i Maria, i John, i mama Marii jeszcze też przyjechała z Ameryki. Oni, jak ważni Rusynie w Ameryce, reprezentujący fundację TIMO, jaka się zajmowała i tyma obchodami i od strony takiej przygotowania filmu, ale też od strony finansowej. Medżeńczy ma to do tablicy, mamy zawdzięki właśnie finansowemu wkładowi fundacji TIMO. Sud inczy Rusnaki z naszej rusyńskiej wspólnoty w Karpatach przyjechały z Zakarpacia, aż można powiedzieć 3 grupy. Przyjechał członek Światowej Rady Rusyny Mikołaj Bobinec z grupą, z żurnalistą panem Jurijem Szypowiczem, który prowadzi, wydaje czasopis Rusyński Kraj. Je między nami otec Sydor, duszpasty prawosławnej wspólnoty rusyńskiej w Użhorodzi. Je między nami Walerii Padiak, jak je prowadzi wydawnictwo Walerii Padiak, jest też pracowniką Katedry Rusyńskiego Języka i Kultury w Piaszowi. Przyjechała do nas pani Szandalowa z Oswydnyka, która jest znamienitą rosyjską pisatelką, też organizatorką życia sospólnego na Słowacji. Także z tych 2 держав zaraz ma być, probaczcie, se snotiu na naszego przyjaciela, który tak często jest w Bursi, że już za bardzo postawiłam go, że on jest spoza naszej gromady. Petro Medwid, który reprezentuje Medii, ale i wspólnotę właśnie Rusyniów na Słowacji, wspólnotę Okrągłego Stoła, aktywista z tamtego regionu. Natomiast też zwracam uwagę, że są między nami nie lem, my same lemki, ale też niezależnie od tego, i to chcę powiedzieć, jak Sesia powiedział, że nasze praznowania są przygotowane zawdzięki. W sensie tu powiedzieć najczęściejsze w naszej sytuacji w Polsce dzięki dotacji Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Supowisty. To te praznowania nie prochodzą zawdzięki dotacji Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Ale niezależnie od tego, jak centralne władze odnieśli się do praznowania akcji Wisła, są między nami przedstawnicy najwyższych władz tu regioni. Zresztą będziemy w innych regionach, Jaworzni, ci hosty tych władz na jakie są tam, można powiedzieć, równy, na równy województwa, na równy udziału marszałkowskiego, za to, że jest wśród nas pan dyrektor kancelarii zariadu marszałka małopolskiego, pan Witold Kochan. Jest tu wśród nas, zresztą z poszczególnego stylu jako
starosty Gorlickiego jest sam starosta Gorlicki, i który też Nikoli najczęściej bywa na naszych styczach pan Karol Górski, który jest i o którym besiedujemy. No i jest też, choć do końca sme znali, że będzie przedstawny Rzecznika Praw Obywatelskich. Nie będę przetłumaczyła toho na lękівський, bo nie za bardzo jeszcze znam jak perewesty, to muszę to peredumaty, jak to znajdziemy na to post nazwu pan Andrzej Stefański. Reprezentuje Rzecznika Praw Obywatelskich. Kogo jeszcze pomyliła? Zapraszaliśmy wszystkich do naszej wspólnoty pamiąty, jeśli jakim kogoś pomyliła, zobaczcie. My tu zawdzięki temu, że ruska busa chce je tak, ażeby mogły długo chodzić ważne godziny, żeby mogliśmy tu siastyczaty w takim klubu, w takim gronie, jaki to tu pamięt jak pamięt i dnešní den można celebrować. Muszę jeszcze wspomnieć o mediach. Mamy oficjalny patronat telewizji Kraków, oficjalny patronat Radia Kraków, zresztą jest z nami przedstawniczka Radia Kraków, jest z nami telewizja Gorlicka, jest z nami nasz stary przyjaciel, pan Krzysztof Kryżanowski, który tylko w filmie o Lemkach zrobił w ramach naszych programów i jest teraz też między nami. No, mamy też presję z zagranicy, bo znamy, że z Podkarpackiej Rusy na pewno to będzie po tym presie popularyzowane. Natomiast chciałam powiedzieć, że ja bardzo mocno doświadczam wielkich kulturowych, mentalnych, psychicznych strat, jakie wyselena nasza wspólnota doznała w efekcie akcji Wisła. Trzeba powiedzieć, że niezależnie od formy ideologicznej, wszystkich tłumaczeń, jakima była to ta akcja Wisła przez komunistyczne władze oblikana i wskazywana, jest to złoczyn, który władza dokonała na swoich grażdanach i jest to celowo zamierzona, bardzo strategicznie zamierzona asymilacyjna akcja. Polska powojenna przyjęła założenia, że będzie monoetniczna, że nie będzie tak stanowiła takiego tworu, że jak w Medzewoniu, że 2/3 grażdan Polski byli nepolskiego pochodzenia, byli nacjonalni Nepolakami. Działania, które miały dowести do tego, żeby Polska była monoetniczna i za taką właściwy czas komunizmu była ogłoszona i podawana, za to nas formalnie jakby nie było, zresztą nie było nas z dwóch przyczyn. I to jest fakt, który oczywiście przyniósł swoje konsekwencje, bo to właśnie myśmy efektem tej asymilacji, tego procesu asymilacyjnego, który trwa 80 lat. Teorie asymilacyjne zakładali, że протягом 30 lat praktycznie asymilacja powinna przynieść dobry efekt. To, że my 80 lat i my styczamy się i jeszcze jest nas żmeńka, można tak powiedzieć, bo spośród 120 000 Lemków, które w czasie międzywojennym się tu deklarowali na naszej terytorii, teraz w ostatnim spisie zdeklarowało się nas około 10 000. To wskazuje faktycznie efekt tej asymilacji, jaki prochodził, efekt w czysłach. A jaki jest efekt kultury? I ja tu zacznę, czy to, co chcę powiedzieć, chcę obudować krótko dookoła dwóch cytatów. Dwa cytaty takie wedługich chcę tu wyznaczyć. Pierwszy z nich to jest cytat z Bohdana Huka z czasopisu Zustriczy 1989 roku, który napisał statiu "Dla wyselenia my byli odne". To znaczy, ciły czasopis Zustriczy odnosi się do Lemków, ale z punktu widzenia żurnalisty ukraińskiego jest twierdzenia, że dla wyselenia myśmy byli tym samym. Wyselenia było naszą wspólną dolą i doświadczenia. Do tego cytatu będę chciała się zdystansować w jakiejś mierze. To będzie jeden jakby siużet, jaki tu będę rozwijała krótko w tych kulturowych następstwach akcji Wisła na Slitstvach. Natomiast drugi z Petra Murianki i go przybliżył, to jest przybliżny cytat. On był napisany po polsku, ja go przewedu odraz na lękівський. I co z tego, że nam oddadzą to te nasze prekrasne jalici, kiedy my już nie będziemy Lemkami. To znaczy to, że koncentrujemy się na tych materialnych jakichś takich sprawach oddania tego, a liszamy liszamy, pewno i nie liszamy, ale to jest cięższe, żeby zachować to naszą kulturową
dostomenність, to jest jakby другий сюжет, до котрого, очевидно, потрібно хотіла зміцнити і вказати, що фактично так є, що навіть якби нам tu oddali to tu землю, o котру, no, часто на ніч koncentrujemy, żeby oddати ліси чи землю, чи в якийсь інший спосіб, a не знаємо, що тратимо щось дуже bardzo цінніше. I to, co jest cenniejsze, co stanowi o naszym byciu, jak nas, jakie są przedmioty, jakie są kultury, która gazduje i w sobie, i na swoim, jak tuśmy napisali, na swoim, i niekoniecznie to czasem musi być to na swoim, lem w tym miejscu. Można być na swoim i w innych miejscach, ale szczerze beśluję, że ciężko być na swoim, будучи na cudzej ziemi. To jest bardzo ciężkie pojęcie. Za to, powiadam, to poczucia człowieka, bycia na swoim. A co to znaczy? No to właśnie znaczy byty w swoich jakby prostorach kulturowych. Bardzo ciężko jest do Warszawy na czużyni. Za to to, co się teraz dzieje z naszą wspólnotą i co jest jakby takim moim celem krótkiej analizy, tu jest absolutnie zapoczątkowane tym, co właśnie jest związane z akcją Wisła. I tu zas posłużył się nachłowką książki Petra Mulianki, a Wisła dalej płynie. To znaczy, Wisła to nie była aktem wyselęczym. Wisła jest czymś, to już ją powiedziała na początku, kulturowo myśmy właśnie objęty tym procesem, jaki się zaczął. I teraz, żeby wepnuty kusiczka do tego pierwszego cytatu, że dla wyselenia my byli odne. Nasze praznowania, pierwszy raz w 80 rokach, mają bardzo jawne wyakcentowania naszej samodzielnej linii pamięci, naszej lękiewskiej linii pamięci. Czemu ono takie ważne jest? Za to, że nasza dola jednak nie była taka sama jak ukraińska, ani odniesienia się do tych ideologicznych przyczyn, jakie były tu postawione, nie było takie same, ani późniejsza dola, która właśnie związana jest z tym całym procesem asymilacyjnym, nie prochodziła tak samo. Po pierwsze, kiedy wygodnie było własny, daty, jakie są przyczyną wyselenia i nachodziła go w ukraińskim nacjonalizmie, w działaniach, które do dnes zresztą i do dnes za to, że one do dnes trwają, odnosząc się do działania ukraińskiego nacjonalizmu, czy to w formach samoorganizacji ukraińskich nacjonalistów, czy ich zbrojnych oddziałów w formie UPA i toho, co się działo na tym pograniczu polsko-ukraińskim. Dla nas to były, dla Lemkiów, dla naszej wspólnoty, to były najczęstsze albo ciłkom czuże sprawy, albo takie sprawy, które też były negatywnie przez nas przeżywane za to, że ludzie z Lisa, jak często były wspominane, one nie były swoimi ludźmi, one też były ludźmi, którzy tu przychodzili lem i ewentualnie byli tak, a nie inaczej, nie przyjmane jak swoi. To te ideowe jakby tłumaczenia było czuże. Natomiast duże rzeczy się podziało już po samym wyseleniu, to znaczy koli w Polsce po 1956 roku organizacje, to wspólnoty, grupy, nacjonalności, które było SIM, były uznane za takie, które fungują, mają swoje organizacje, mają swoje czasopisy, mają swoje szkolnictwo, to wśród nich nie było lękiewskiej wspólnoty, myśmy zostali wpisani w wspólnotę ukraińską. Przez wyselenia, przez naszą dolu, co dla nas oznaczało bardzo ciężką podwójną asymilację, można by tak było powiedzieć. Za to, że w prostorii ukraińskiego suspilno-kulturnego towarzystwa trzeba przyznać, wychodziła lękiewska storinka, która zachowała puściok tego naszego języka, ale z drugiej strony podlichaliśmy też działaniom, które negowali możliwość czynienia lękiewskiego języka, o jaką nasi działacze występowali. Nasi działacze, przypomnę, że już w 52, 3, 4 środowisku studenckim we Wrocławiu, w Zeleniej Chori, przypomnę, tu nie jest wśród nas Paula Stefanowskiego, dumałam, że może przyjdzie pan Paulo, win był wśród nich pan Zwoliński, był wśród nich pan Merena, był wśród nich Petro Fecica, potem znany Lemko Dijak z Krakowa. One próbowali tworzyć jakie nasze życia wśród tych wyselęci. W 1956 roku, kiedy powstało Ukraińskie Suspilno-Kulturne Towarzystwo, Lemki musieli się boroty w nim o jakie są maleńku czas autonomii, ale to wszystko było bardzo, można tak powiedzieć, podwójne, ambiwalentne i do dnes ponosimy te efekty przypisania nas
To komunistyczny czas nas przypisał do wspólnoty ukraińskiej. Nawet zresztą w Polsce. Tak samo się działo z Rusnakiem na Słowacji, o ich toho konsekwencjach się besiduje. Tak my zostali w tym całym naszym lagry komunistycznym uznany, przyznany za Ukraińców, co kulturowo też mało dla nas destrukcyjne działania, destrukcyjne wpływania za to, że świadomi, że nasz język jest równoprawny, tak to było w periodzie międzywojennym, kiedy to język w szkołach był wczony, że mamy prawo do swoich organizacji, że mamy swoją podmiotowość, swój nacjonalizm, to było aż do 89 roku negowane. W związku z czym nie będę продовжała того сюжету, bo nie chcę się długo, jakby to jest taki narys jakby problemem, który się tu według tego сюжету związanego z cytatą dla wyselenia my byli odne. Nie byli my odne, nie sme odne, nasze praznowania to nie znaczy, że mamy wrogie odniesienia się do wspólnoty pamięci ukraińskiej. Tak samo rozumiemy, dla wszystkich nas to była wielka krywda, ale nasze doli i kulturowe efekty, kulturowe naśledztwa tego prochodzili jednak inaczej. I chcielibyśmy to tym razem podkreślić, bo my byli jakby ciłko marginalizowani. Mam taką wodną statię historyka Andrzeja Zięby, który powiedział, że w akcji Wisła najbardziej Lemki zostali pokrzywdzeni. Najbardziej za to, że oni, i tu zwrócił na to uwagę przy tym drugim, stracili nie jakiś rand, nie jakiś czas pograniczną swojej terytorii, ale ciła lemkiewska terytoria została zdestruowana, więc na ciłosty jakby byli. Ciła nasza ojczyzna została zniszczona. Ja, jak Andrzej mi powiedział, żebym na plakat wydumała czasy, to powiedziałam, 70 roków, przed 70 rokami straciliśmy swoją ojczyznę. To tak należy w cił, nie jakiś Iran. I przez to ciścił kulturę. Nie mamy держаwy, nie mamy miejsca, które by plekało naszą kulturę. Myśmy ze sobą jej ponesli tam, gdzie nas wygnali, my ze sobą jej nosimy tam, gdzie sme. My przez 70 roków budujemy reinwencyjny mit, to się tak nazywa, to znaczy taki mit, który próbuje w nowym porządku, po perseliniu stworzyć opowiadanie o swojej historii, o tym, kim my. I w tym micie naszym, my furt nazywamy zemli, Lempowina, Chory, to jest sakrum. I Szczurzyna, czurza zemla, tam gdzie nas perselili profani. To jest nasze kulturowe działania, choć życia, realność, codzienność wyzera tak, że dla tego pokolenia tych, którzy są tam na czurzyni, w terminologii, w symbolici, to jest czurzyna, ale dla nich to już jest miejsce prożywania, dla nich to już jest to miejsce, gdzie oni się uformowali, gdzie oni mają wydział. I to są też fakty niezapereczne. W związku z czym mamy to te kroki naszego postępowania asymilacji. Jakby nie było akcji Wisła, jakby nie było pereselinia, nie mielibyśmy tych efektów, że w tej chwili próbujemy naszymi kulturowymi tekstami zatrzymać porządek rozdzielenia świata na sakralny, to znaczy wszystko szczelemkiewskie, i na profaniczny, to znaczy to, który jest czuży, niedobry, zdegradowany, zniszczony, który nie daje życia. Fakty życiowe, codzienne wskazują, że to się dzieje w prostorze symbolicznym. I tu jakby jest to, o czym beświadują kulturowe naśledztwo akcji Wisła. Jakbyśmy nie byli wyseleni, jakbyśmy byli na danej terytorii inaczej, byśmy z takimi faktami asymilacyjnymi, które są normalnymi faktami. Asymilacja mężczyznowych grup prochodzi. Natomiast one by na danej terytorii inaczej się mali. Za to to powiedzenia o tych jalyciach, pochodnych nam nic, koli już nie będziemy Lemkami, to jest odnosić się do tego, że Szczopowi Rusenko, wszystko inne z stracili, Lembesida nam ostała. Co robi wspólnota, która traci terytorium? Koncentruje się, ona już nie może być tutyczna. Ona już nie może być osadzona naturalnie i prosto w gruncie. My to też, co koło nas mieszkają, to są sąsiadami. Ladają inczego wyznacznika, który jest wyznacznikiem po naszemu, besiduwaty po naszemu. Besidujemy po naszemu. To był nasz wyznacznik. Jak się ludzie na zachodnich zemlach ladali, po sełach tak, przypominania seła, myśmy z toho seła, ale i besida ich uczyła. Po 80 rokach co się dzieje z naszą besidą? Nasza besida
Barsmic już jest destruowana. Ona w Chyżach jako besida međe pokoleniami coraz męższy ma już obsiah. Specjalisty językoznawcy zakwalifikowali naszą besidu, lemkirski język, do wysoko zachorowanych języków. Za to, że winiak funguje, pryniał, a hołowni właśnie na tych zemlach na czużyni taką formę scenicznego praktykowania dostomenności, że jeho się używa okazyjnie, używać się, posnuje się w takich formach, które możуть wskazywać, możуть jakby jeho demonstrować, ale często win jako taki naturalny, żywy język komunikacyjny. A co traty wspólnota, jak traty język? I tu dziś mam ciłą analizu za to, że język to nie jest forma komunikowania, ale to jest ciła forma przekazywania znań. Różne rewitalizacyjne, to znaczy takie programy, które są przewernuty języki, jako są zagrożone, jakie zanikają, wskazują na to, że przy takim naturalnym osnowaniu języka, który jest przekazywaniem znań, to znaczy po polsku jest to określenia wiedza, znania po naszemu, to, co znamy o świecie, jak widzimy świat, co znamy o sobie. W języku siamisty dużo bільше to, co się komunikuje, ale my przechodzimy na inny język, my tracimy te znania osnovne, które są. To jest bardzo wielkie zagrożenie, to jest osnovne zagrożenie dla wspólnoty i za to właśnie się określa, że język jest zahalnie kulturowym dobrostanem wspólnoty. Win ryszad o integracji, win ryszad o czymś, bez czego jakby się nie da fungować, można tak rzeczy, w sposób autonomiczny, taki sposób, który jest odporny na ideologii. Roch Sulima, taki znany antropolog polski, desiduje, że ludzie wykorzenieni, a nasza wspólnota do takiej należy. Co nie znaczy, że samo wyselinia można nie dać się wykorzenić, kiedy się jest wkorzeniony na przykład przez język. Ale ludzie, którzy są wykorzenieni, są bardzo lekko poddatni na wszystkie ideologie. To są ludzie, którzy podlegają różnym ideologiom, one nie mają tego gruntu. W związku z czym to nasze teperycznie bycia jest właśnie związane z tym wykorzenieniem. I drugie jeszcze hasło, które odnoszę do takiej analizy, czy do takiej diagnozy jakby naszej dnešnej kultury, to jest trauma albo makrotrauma. Z tym jeszcze nasza wspólnota się nigdy nie zmierzyła. Socjologie piszą, że takie wyselenia ciągłej wspólnoty to jest makrotrauma. To jest określenie Jacka Nowaka, to są socjologiczne określenia. Makrotrauma. I co się dzieje, kiedy wspólnota przechodzi makrotraumu? Makrotrauma jest czymś, co spadkoberemy, dziedziczenie, to znaczy przenoszenia makrotraumy na następne pokolenia. Ja za to powiadam, niezależnie od tego, że wrodziłam się po wyseleniu, zresztą na czużyni, ale jem spadkoberów, traumę wspólnotową. Byłam w besidzie w radiu, Ania Szmajda, która jest o pokolenia od mnie młodsza, czy tego pokolenia, bo mogła być moją dziewczyną, powiedziała tak samo, jak i w mnie było. Babcia opowiadała o wyseleniu i myśmy toho chcieli słuchać. I to jest właśnie ta makrotrauma. Co Ryszard makrotrauma? Makrotrauma Ryszard o tym, że to te relacje między członami wspólnoty są bardzo ciężkie, są bardzo napięte. Często polegają na tym, że jest albo nadmierna, albo niestarczająca empatia rozdzielania się. I teraz, kiedy besidujemy o wielkim konflikcie w naszej wspólnocie, o jakichś takich problemach, z którymi sobie nie możemy poradzić, bo my z wspólnotą, ja to wyczuł właśnie jako efekt makrotraumy. Czym tak się dzieje? Rok temu na Watuj Michałowi prowadziłam taką dyskusję, chciałam znać, taką zresztą zadaczu mam, żeby prowadzić dyskusję, widywałam się, to było prosta tema, czy w lemkierskim środowisku jest następstwo pokoleniowe i co to znaczy? Czy jest następstwo pokoleniowe i co to znaczy? Bo my diagnozujemy, kilko jeszcze będziemy trwać jako my i co im się doznała. Wypowiadali się starsi i młodsi. Mnie bardzo interesowało to, co to znaczy. Znate, co ją poczuła? Nie było osoby, która by nie powiedziała, co to znaczy, czyja to wina. Każdy besidował, to wasza wina. Ja ją wam dał 2 synów, a co wyście z nimi zrobili. Ja ją to zrobił, a co wyście... I to jest ślad tej naszej makrotraumy. My nie besidujemy o tym, jak żyjemy, czyja to wina. A odkąd się bierze to poczucia winy? Ono się bierze też z tego, że każdy czuje, że może tak powiedzieć, zamykamy, że coraz jakby jest nas męższe, że coraz nasz język jest słabszy, a kulturowe teksty nam powiadają, no jak Stefaniuski napisał, to będzie zresztą za chwilę i właśnie to będzie dobry moment, żeby oddać hołos tym tekstom kulturowym, które furt odwracają to tu płynącą Wisłu.
a Wisła dalej płynie, a my kulturowymi tekstami furt i odwracamy, żeby ona nas ciłką ze sobą nie wzięła, żebyśmy iszczy piedniu płynuli, to znaczy, żebyśmy iszczy język hosnowali, żebyśmy takie styczy robili, żebyśmy tak praznowali pamięć, żebyśmy wskazywali jak my. W związku z czym to napięcia pomiędzy tym poczuciem, że nie dajemy rady, że nas już to ta Wisła jakby porywa, a nam nie wilno. My w Seredyni jesteśmy tak strasznie mocno, można tak powiedzieć, pokaliczeni. Tym nesenym obciążeniem, jakośmy doświadczyli, że potrzebujemy tej pomocy właśnie za to, tak rado wyczuł w Seredynach tych, którzy nas rozumieją, którzy mają empatię, którzy mają to obciążenia. Wspomniałam o profesorze Fontańskim, bo na jego jubileum właśnie napisała o tym naszym otwieraniu się na zewnętrzną wspólnotę, która rozumie nasze problemy i jakby nasze wartości będzie chciała przytrzymywać. W związku z czym to, co jakby jest tym zawiertaniem akcji Wisła, potrzebuje pomocy i mamy takie środowiska wspomnę, że bardzo duże hołownie ukraińskie środowiska besiedują, że nie dostaliśmy żadnego finansowania na praznowania. Tak, nie dostaliśmy nijakiego dofinansowania oficjalnego, державного na to praznowania, ale dostaliśmy dużo życzliwych ludzi. Tylko życzliwości, jaką doświadczyła w staraniach się upamiętnienia w Jaworzni od pracowników IPN-u, bo trzeba było zgodu oficjalny dostać, był bardzo krótki czas na połagodzenie tego wszystkiego, od lokalnych władzy w Jaworzni, od władzy, jakie są właśnie w tych kulturnych środowiskach, że to jest optymistyczne. My taką wspólnotą, która potrzebuje pomocy najzwyczajniejszej w świecie i zrozumienia jako takiego. A to, żeby pomyśl była, to my się musimy mocno między sobą trzymać i za to za chwilę na scenę wyjdzie młodzież nasza i prosimy. Na scenę wożą chór Rosa z Uścia Chorlickiego, którym dyryguje pani Anna Bubek-Dylon. Kamenysty puty i potoky rwuczy, berezoły debry i lisy grymuczy, kyczery wysokie, polany zeleny, propastny roztoky, zruby porosneny. A szkoły maleńkie, chyży derewiane, ditoczky boseńkie, lude zastarane. Temno w chyży. Smutno smotriat ikony na ścianach. Koło peca bręczat muchy, głusy, kury w siniach. Kuz dereła za stodołą, na kupi czatyna. Bida smotryt czerez wychlat. Oto Lemkowyna. Ja rodył się twoim synom, dola moja bidna. I lublut ja, Lemkowyno, moja maty ridna. I choć zemla nasza bidna, dola nezawydna, nie zabudut moje oczy tychych jirskich noczy. Ani serce nie zabudę, pokla żyty budę. Bo cym choden pozabyty naszą jirsku krasu i smereky, i polany, desia uci pasut, i czernyci, i jafyry, jachody, malydy. Wera Boża, nie zabudu nigda Lemkowyny. Gory opuszczając,
to dzwony dzwonili z wielkim mężadą ceło opustili. Do pierwszej stacji wezli nas wozami, dalsze obiciali wzięty pociągami. Przyszli my na zachód, stali siady wyty. Oj Boże nasz Boże, jak tu budem żyty. Olane orany, ani lesijany, lem do ty budynki porozwaluwany. Góry nasze góry, syrotami stary, naszymi lemkami zachód zasijali. Góry nasze góry, my was nie zabudem, pokla życia nasze wspominaty budem. Góry nasze góry, my was nie zabudem, pokla życia nasze wspominaty budem. Išli toho súdnoho dňa v neznane, počasty s dorobkom, so sercom na dwoje rozurwane. Išli toho súdnoho dňa na chwilu, na paru tyżniów, miesiacy. A koli serce się kus zahoiło, ostaliśmy na pse, duracy. Oj, wersze mi, wersze, my zelanej werszo, już mi tak nie bude, już mi tak nie bude, jak mi było pierwsze, już mi tak nie bude, już mi
teper tam, na Lemkowyni, nigde nie dzwonyt w cerkwach dzwon. Nie widno tam naszego brata, ani w Wysowi, ani w Łabowi, wszystkie won. Lemkiuskoj nie czuty besidy, zatychle piśni seret hir. Lem duchy didiu, pra didiu, błukajut same, medże choramy zborów bir. Hej, nasze lemky w koszalini, w zeleni hory pleczy hnut, a w naszej rydni Lemkowyni repatrianty i okupanty wsiady sud. Hej, bidny Lemky wyseleny, od Odry, Nysy po Donbas, a seła, pola zalyszene, opustoszały, pozarastały ternią zas. Lemky jak ptachy rozognane, nie wernu do swoich gniazd. Najdą piśni, kotra wede ich zeleny obrócz chwil. A tu werch każdy klecze, otwartym kryłom lisa, nie nese się piś praditnia, dzwony serce, wodopady skał.
Stefania Trochanowska, rad bym choćby pід липу прийти, до свого села мешкати, бо хижа рідна ся розлетіла. Rad bym w poticzku się wmyty, poczutyż to chora by mi powiła, jak naszą cerką kinmy roztiagle, na sztyry świta strony. Jak pola nasze zdyczale marno, a nas mali zożerty worony. Rad bym, choćby pід липу прийти, tin moich predków wydity, żeby powisty chori nad sełą, bo roty się znaczy drżyty. Gdyby ja mam dobre ludy, szako zbajkę na wydymku, pojechałbym zaraz do wyż, osna małolem chwydnynku. Pojechałbym zaraz do wyż, osna małolem chwydnynku. Posмотрите на ту хижу, на тот берег, на ту воду, на то село, де ся родив і де мірав за молоду. На то село, де ся родив і де мірав за молоду. Посмотрів би на кичеру, на поруби, на чешини, серце би ся радувало на витрій лемковини. Серце би ся радувало на витрій лемковини. Stał Lemko серед ночі, взяв сокиру і отесав місяць в половині лютого. Потім до сонця захотів сягнути газда Карпат, затримати над домом. Lękił słońce, skryło się za chmaru i choć znał Rusyn klatwu starą. W nowym świecie nie pomogły mu już stare czary. Słońce ostało za chmarą, a gazda odeszł do dorowy, do woza z wołamy przywiązanej, slezamy do sącia i землі. Верне, я вірю, в сонячний день, би заорати рідну ниву і заспівати свою пісню на своїм podwórku. Melania sobie powolek. Już skończyło się czekania beznagijne. Już wertamy się do Tebe, zemle rydna, opłakana, niedostupna, w snach wysnyta, zdyczałyła odłachamy do uchylita. Zaduszewne Ty neseme pozdrawlienia, o wytajże nam, syrotyno, nasza myła.
My zlijemy Tebe potom, jak rosycią. My jednoho zaczudujesz, krasawycio. Wszystkie syły Ty oddamy, jak matery. Otworzymy na szeroko ciężkie drzwi. Zaoramy tołoczyska, witer zernum zakołysze. Chlib pachniaczy nam zarodysz, zemle nasza. Dla zwieryny dasz dowoli zdrowej paszy. Jeszcze dłychniesz się, zakłytniesz zelen mają. W polach ptachy Ty wesoło zaśpiwają. Wtedy serce utrudzone odpoczynę. Tu, w prystani Twojej tychi, Lemkowyno. Była i jest Lemkowyna. Był pra, jest nianiu i ja. I bude nasz kraj, все живий. Spraw naszych, jak dalszy byty musyt. Tak chociaż rusnaky. Ruskie światy, ja i serca wasze. Z ikonostacu zejdą heroi nasze.
Właśnie dziękujemy. Powiem, że wszystkie tu się zaangażowali, wszystkie ze szczerego serca, z daleka dekoty. Dziękujemy. A teraz poprosimy naszych reżyserów z dalekiej Ameryki, naszych rusnaków, szczerych, którzy przyjechali, pracowali długo nad tym, żeby film rozniknuty. Maria, John cisz? It's an honor to be here because John and I both have a lot of happy memories in this room with all of you. And so for us, it's really wonderful to come from so far and to be here with so many of our friends and colleagues. We have so many people to thank, and so I'm sorry that I will forget people, and it's in no particular order. So first though, I'm really happy that Mr. Piotr came. This is Poland's best drone pilot. It's clear in his work that he really loves this land as much as we all do. And his work, I think you will see, adds a lot to what we did. So, bardzo dziękuję, Piotr. But he's Polish, I think, right? And also, so we have also to thank Olena for everything. Za wszystko dziękujemy. And also especially Natalia and Severin. It's a pleasure to work with people who not only share our passion for this Rusin movement, but who also work at in such a professional way. Because that's how we need to be working. I think that there's not much more that we can say to many of you about Akcja Wisła. This was a challenge because we wanted to make something that would be meaningful to you, to the Rusin community globally, but also and especially to people who don't know anything about them. So I would say maybe this is like a composite story. With us today, it's an amazing honor that people even cooperated with us almost 2 years ago when we were making this. And so thank you, Maestro. Thank you, Mr. Sabatovich is here. There's 20 other people who we interviewed. So they gave of themselves in a huge way because this is something that the world will see. But if we rewind a little bit, we had made this film about Tallerhof before, and when we were showing that film, we were showing it mostly in American university settings where people were saying we never heard anything about this. One of the people who came to one of these screenings at a university was a gentleman who's also in the film. So he started talking about Akcja Wisła because he was a child when this happened, and immediately this was the moment when John and I said, okay, well, we have to do this. Because we had kind of made the Tallerhof film too late. That was for 100 years after. And it was very clear immediately that there were still people who survived this, the deportations, because we had made the Tallerhof one too late. And so, even since we've made that film, one person who is kind of big in this whole return here to Lemkowina and to raising a family like many of us have been raised in Rusin and Lemko families is Mrs. Olena Doch, who is unfortunately no longer with us. So we remember her and all of the people who are in this film and also those who are not with us because they also died before we made this. So that's about all I want to say, but we're amazed and honored that so many of you have come tonight. Barszcza piszu, że lokalna władza zaszczyciła nas i przyszła tu do nas dzisiaj, żeby móc poznać naszą wspólną historię. I po polski bardzo dziękuję. We are not professional filmmakers. Не сме професійними фільмовцями, but we are professional Rusins. але сме професійними русинами. We did what we did Зробили, що вийшло. because we love our people and we love our culture. За те, що любимо наших людей і нашу культуру. And the very fact that people, Rusins from Ukraine, from Slovakia, from Poland, from America sit in this room together today is our message to the world that despite everything you have tried, we're not going away.
to leave. The hours were long. I mean, I would get up with the sunrise, and I would be in the fields until sunset. Some days when the weather wasn't favorable, I would want that sun to really travel faster. But other times,